te mõistate mind. Ja nüüd, kui avavile on kõlanud, siis ka külaliste Paide linna meeskonna koosses kiiresti. Väravavaht number 1, Mart Mattis Niinepuu ja just Martin Ustaal, kes on Levadiast laenul Paides ja tegelikult see keskkaitse positsioon ei ole tema jaoks päris õige. Kui nüüd on läbipääsemas ja vasakujalaga löök ja Paide on läinud seda mängu juhtima Lauri Varendi vasakujala löögist. Ja siin nüüd küll Foora tuubli kaitset jäid praegu selgelt pehmeks ja aeglaseks. Ja ütleme, siin tegelikult kaks-kahe vast olukord keerti ja nüüd üks ühele Varendiga, aga lasi ta natukene mööda ja Varend oli peale värah tegelikult ka veel oli lusti olemas õiges kohas. Aga... Ja äärelt on taas kord Tammerik minemas. Oh, tegi head puutad ja nüüd siin tuleb senderdus sinna Joograf on kastis siin palliga ja lööb värava. Ja vasakujala, nagu Norbert ütles, õnnelik jalg, seekord õnnelik vasak jalg ja võib igati öelda, et see oli kindlasti teise poole alguse mängupildi põhjal Floralt teenitud viigivärav, kui natuke vähem kui veerand tundi teises poolest on mängitud ja seis on 1-1. Ja taaskord Sillaste annab siis selle palli kasti, aga saab Jasper löögile. Ja Jasper Uvagpuelam, Nigeeria, passis 20. Lööb Paide taaskord 2-1 ette ja sõbralik pats Meelis Roobale ja meeskonna kaasas järgi ja nagu mitte millestki võib öelda, on Paide taas mängu juhtimas. Jah, natuke lihtsalt hästi löögile ja tegelikult Urmikul jälle peaaegu ju seda palli kätte saamus. Et... Millise mulje sulle see Nigeeriast? Aga praegu ohtlik moment ja lööb! No nii, mida me ütleme? See on klass, selle asja nimi on lihtsalt klass. Vorm võib kaduda, aga klass ei kao. Vetslav Tsahhovaiko 3-1 ja kas Paide on finaalis? Jah, et suur võimalus kindlasti nüüd on. Tsahhovaiko puhul on see teada, see on üks tema trumpe lausa. Ja kõlab nüüd siis Andrei Karhu lõpuvile. Paide mängijad kallistavad põhjusega käed taeva poole.